Rimchaksoa ia SB Sangma channel-ona indimna. Da·alo ian na·simangna dingtangmancha anga indake sing·atgiparangna uiatna gita sikenga. Bang·a manderang angko sing·atenga mosa ba bro mo, indimna video tarijaenga ba film tarijaenga ine sing·atenga. Indimna da·o chinga film tariengaha. Indimna chengaibojok na·simang chakchike ne. Chengsoaibojok na·song nisona gita man·aigenok. Indimna ga·suba ga·sujaoba, niaibojok na·song mo, nisoaibojok. Indimna ian aganatenga na·simangna mo, angni video-rangko tarianio ba banoba gualani ba mistake donggenchim ong·ode na·simang kema ka·pachina aro na·simang angna namgipa advice-rangko on·atpachina, jedakode angaba changpana gita mikkangchi, angni banoba video tarianirango mistake-rang donggenchim ong·ode na·simang iako correct ka·pachina, anga na·simangko mol·molata. Unigimin anga na·simangni aganatani gimin gisiksaja, na·simang angna bang·a uianiko ba bang·a ma·sianiko on·dapenga ine anga bebe ra·a. Anga ka·donga, indimna mikkangchiba na·simang angna support ka·angkugen aro na·simang angna dakchakkuanggen indimna na·simangko anga ka·donga, unigimin na·simang chakchike nisopachina, chinga da·o tarienga. Indimna jerang nina gnang. Unigimin chinga da·o ia golpoba semanaha, chinga aro shooting-ba ka·engjok ne. Unigimin na·simang chakchikena nisoaibojok, ga·suba ga·sujaoba mo. Da·o dingtang dingtang ian mikkarangni a·selo, dingtang dingtang kamrangni a·selo, salantion chinga iako dake dongna gita man·ja. Unigimin salsaba salgnirang dake somai ra·erang chinga iako tarina gita nanga. Indimna aro uni somai ra·ani a·seloba aro da·ode wachini somai ong·ani gimin bilongen man·dika, mikkarang waenga. Uni gimin uko nigrikna gita nangaia somairangko, indimna ta·rake na·simangna watatna man·janaba donga, indimna na·simang chakchikemna kema ka·emna nisopachina sakantikon mol·mola, indimna ia video-ko niani gimin sakantikon mitelbejok, indimna sengsoaibojok, mitelbea na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niani gimin. Chakchike niso.